passer par nous, Seigneur Jésus. Alléluia, danke, Seigneur Jésus. Awenoti, Seigneur Jésus, Dios tata, nos, Seigneur Jésus, uni juntos, Seigneur, pa adorable, pa glorificable, pa sanctificable. Alléluia, danke, Seigneur. Alléluia, danke, Seigneur Jésus. Dios bendición a vos, milumanang. Awenoti, nos, uni juntos, pa adorar Dios, pa glorificar Dios. Están que está escuchando via Facebook, YouTube, Dios bendicionar bon. Bon, junto para alabar Dios, para glorificar Dios. Dios está grande, Dios está poderoso, Dios está maravilloso. No tengo manera Dios. Bon, junto para alabar Dios. Awe noti, Señor Jesús, Dios está nos está benevolente, Señor Jesús, para glorificar bon. Para santificar vos, Senhor Jesus, Deus está na agradecido, Senhor Jesus, nós está agradecido, Senhor Jesus, Deus está, oh Senhor, nós abene, Senhor, para alabar vos, Senhor, para glorificar vos, Jesus, para sobrar, Senhor, por um Deus poderoso, por um Deus maravilhoso, Senhor Jesus, não tem maneira vos, Senhor, não tem igual com vos, Senhor Jesus, Deus está, a noite, Senhor Jesus, nós está bene, Senhor Jesus, para pedir vos, Senhor Espírito Santo, Senhor Jesus, para sobrar buta um Deus poderoso, buta um Deus maravilhoso, Senhor Jesus. Papa, aguedoti, Senhor, bu conoce, Senhor, cada coração, Senhor Jesus, bu conoce cada gente, Senhor Jesus, bu conoce, Senhor, cada alma, Senhor Jesus, que está béni para adorar vos, Senhor, para glorificar vos, Senhor Jesus. Aguedoti, Senhor Jesus, Deus tata, nós está béni, Senhor, para adorar vos, Senhor, nós está béni, Senhor, para glorificar vos, Senhor Jesus, para pedir vos, Senhor Jesus, Espírito Santo, Senhor Jesus, para pedir vos, Papa, batem Espírito Santo, meu Deus, para sobrar buta grande, Senhor, Papa, para sobrar, Senhor, oh, buta maravilhoso, Senhor Jesus. Nós está adorado, Senhor, nós está glorificado, Senhor Jesus, nós está adorado, Senhor Jesus, vous merecez adoração, Senhor, vous merecez, Senhor Jesus, vous merecez adoração, Senhor Jesus, a noite, Senhor Jesus, nós está bem alabado, Senhor, nós está bem para glorificar, Senhor, nós está bem, Senhor Jesus, para santificar, Papa, a noite, Senhor, pueblo, Senhor Jesus, nós talento abundante, Senhor Jesus, vous connaissez cada un de Senhor, vous connaissez pueblo, Senhor, vous connaissez, Senhor Jesus, Papa, a noite, Senhor Jesus, trata com o pueblo, Senhor, a noite, Jesus, tata, oh, trata com o pueblo, Senhor, e nem pueblo com o Espírito Santo, meu Deus, use pueblo com o Espírito Santo, Senhor Jesus, trata com o pueblo, Senhor Jesus, Deus, tata, para sobrar, puta um Deus poderoso, puta um Deus maravilhoso, Senhor Jesus. Pensei, Senhor Jesus, nós está unidos, Senhor, para glorificar, para santificar, Senhor, para adorar, Senhor, para sobrar, pour merecer adoração, pour merecer, Senhor Jesus, toute gloria, Senhor Jesus, a noite, Senhor Jesus, trata com o pueblo, Senhor, use pueblo, Senhor, utilize pueblo, Senhor, com o Espírito Santo, meu Deus, Papa, para sobrar, Senhor, por ça toute cause, milumanang, alaba Deus, milumanang, no, alaba Deus, milumanang, um Deus poderoso, um Deus maravilhoso, milumanang, pedi Deus, Espírito Santo, pedi Deus, para sobrar Deus, um Deus poderoso, um Deus maravilhoso, qualquer coisa para pedir Deus, Deus pode donar, pedi Deus, a notícia, Senhor Jesus, Papa, vous connaissez toute cause, Senhor Jesus, nós está pedindo Espírito Santo, meu Deus, para o Senhor Jesus, pour un Senhor des Senhor, on não tem maneira boa, Papa, não tem igual que bom. A noite, Senhor Jesus, e em pueblo com o Espírito Santo, e em pueblo com o Espírito Santo, meu Deus, grande bota, Senhor, alaba Deus, milumanang, alaba Deus, milumanang. Aleluia, grande bota, Senhor. Danke, Senhor Jesus, danke, meu Deus, danke, Senhor Jesus, Papa, a noite, Senhor Jesus. Me t'a pedi beau, Seigneur Jesus. Oh, Seigneur Jesus. Assommi la guerre, Seigneur Jesus. Mais dit pueblo, Seigneur. Parce que vous connaissez pueblo, Seigneur. Vous connaissez, Seigneur, pueblo, Papa. Vous connaissez nécessité pueblo, Seigneur. Cada gente, Seigneur Jesus.
qui on tout Seigneur les choses pas binado la beau Seigneur pas glorificable Seigneur au cas de Seigneur tengo nécessité Seigneur les choses tengo hende Seigneur les choses qui tengo problème papa vous connaissez nécessité cada hende vous connaissez problème cada hende Seigneur les choses ah oui notre Seigneur les choses papa mi t'a pedi beau Seigneur il y a des pueblo Seigneur trata con el pueblo Seigneur il y a des pueblo Seigneur que Espíritu Santo mi Dios. Parce que Seigneur les choses, vous connaissez cada hende Seigneur, vous connaissez cada corazón mi Dios, vous connaissez cada alma Seigneur les choses. Oh Seigneur les choses, ah oui notre Seigneur, mi t'a pedi beau Seigneur l'Espíritu Santo. Oh papa m'a pedi beau Espíritu Santo Seigneur. Y en el pueblo que Espíritu Santo papa, bacha Espíritu Santo Dios tata, mais du pueblo Seigneur, use pueblo Seigneur les choses papa, parce que la Seigneur, vous connaissez cada hende Seigneur, vous connaissez cada hende mi Dios. Ah oui, notre Seigneur les choses, mais t'as pris beau papa, oh Seigneur les choses, beaucoup de nécessité, et Iglesia Seigneur, beaucoup de nécessité, Seigneur les choses, oh Iglesia Seigneur, beaucoup de nécessité, Seigneur, cada hende Seigneur les choses, beaucoup de nécessité, Seigneur les choses, pueblo mi Dios, y en el pueblo Seigneur, y en el pueblo papa, parce que Seigneur les choses, non sta union tout Seigneur, papi de beau Espíritu Santo mi Dios, papi de beau Seigneur les choses, par contre les pueblos Seigneur, par contre des almas Seigneur les choses ah oui notre Seigneur les choses Dios tata oh papa ah oui notre Seigneur vous connaissez Seigneur les choses. Assoya Jésus, m'a demandé où t'as pris Seigneur Jésus, où connaît bon Dieu d'amour, où connaît serviteur, où connaît peuple là bon Dieu, où connaît assemblée à Jésus wa de wa, assoya cher sauveur, m'a demandé t'as pris bon Dieu, oh bon Dieu d'amour, parce que ou capable ou gain pouvoir bon Dieu, m'a demandé t'as pris Seigneur Jésus, on va remplir Seigneur avec cet esprit bon Dieu, papa m'a demandé assoya cher sauveur, on va faire merveille bon Dieu, assoya papa, on va faire miracle Seigneur Jésus wa de wa, parce que nous connaissons ou capable ou merveilleux tout puissant mon Dieu assoya cher sauveur m'a demandé ta prie Seigneur bon Dieu d'amour oh bon nous pouvoir pour nous marcher Seigneur bon Dieu d'amour sous toute force fait noyau Jésus wa de wa bon nous pouvoir Seigneur Jésus wa de wa. Parce que nous connaissons bon Dieu, ou c'est roi des rois, Seigneur des seigneurs, pas que tant cours Seigneur, pas que même gens avec ou papa, parce que ou grand ou merveilleux Seigneur, ou tout puissant bon Dieu, papa assoya n'a frappé, assoya n'a demandé, n'a cherché Seigneur Jésus roi des rois, parce que nous connaissons capable Seigneur, nous connaissons merveilleux Seigneur, assoya cher sauveur, ou connaissons vraiment bon Dieu d'amour, nous réunis assoya pour nous contempler notre Seigneur, nous réunis pour nous dire merci Seigneur, pour tout ça que vous faites bon Dieu d'amour. En travers servant yo, en travers serviteur yo, bon Dieu, papa, à ce qu'on y a n'a pas d'autant pris, bon Dieu, on va remplir yo, Seigneur, on va baptiser yo, Jésus, parce que nous connaissons gain pouvoir, gain option, Seigneur, à ce qu'on y a, papa, n'a pas d'autant pris, Seigneur, on connaît dirigeant nous yo, Seigneur, nous remettre pasteur nous devant, Seigneur, bon Dieu. Papa, c'est lui-même qui devant Founoa, Seigneur. C'est lui-même qui va remporter puis grand chalet, bon Dieu. M'a demandé ta prie, Seigneur, avec pouvoir, avec puissance, sous bon Dieu. On va utiliser pasteur, Seigneur. On va user pasteur Jésus Adewa. On va servir avec pasteur, bon Dieu d'amour. On va blender le Seigneur. On va engendrer le Seigneur. On va mettre le terrible sur route, lui, mon Dieu. En face tout démon, Seigneur. En face tout ennemi, mon Dieu. En face tout adversaire, papa. On va camper, mon Dieu. Avec les chefs sauvés sur route, là, mon Dieu. Tout ennemi qui levé derrière, tout ennemi qui levé contre lui, bon Dieu. Papa, on va attaquer yo, Seigneur. Papa, on va attaquer yo, Seigneur. Mais comme ça, bon Dieu d'amour, on va battre victoire pour le marcher victoire en victoire, bon Dieu d'amour. Oh mon Dieu, pour le marcher victoire en victoire avec toute famille, bon Dieu, parce qu'on connaît lui, bon Dieu. Papa, assoya chef sauveur, m'append au fond merveille, assoya chef sauveur, m'append au fond merveille, Jésus, font miracle, mon papa, parce que nous connaissons capable, parce que nous connaissons tout puissant, mon Dieu, pas que ta cour, pas que même gens avec vous, papa, assoya fait route là, Seigneur, assoya fait chemin, mon Dieu, parce que nous connaissons capable. Tant pour lui, Seigneur, on va faire, Seigneur Jésus, à des rois, ça que les hommes pas qu'à faire, bon Dieu, pour la vie, pasteur, nous, bon Dieu, parce qu'on connaît le Seigneur. On va contrôler de loin et de près, papa. Tant pour lui, bon Dieu, et faire route là, avec les chefs sauveurs. Alléluia. Grandi bota, Seigneur, alléluia. Alléluia. Grandi bota, grandi bota. Alaba milumana, alaba milumana. Vine a adorar su nombre,
adorar a Dios. Vine a adorar a Dios. Nilumanang lanta para pa adorar Dios nilumanang. Vine a adorar a Dios. Vine a adorar su nombre. Vine a adorar a Dios. Vine a adorar a Dios. Vine a adorar su nombre. Vine a adorar a Dios. Aleluya. Él vino a mi vida en un día muy especial. Cambió mi corazón y me mostró un camino mejor. Y esa es la razón por la que vine a adorar a Dios. Vine a adorar a Dios. Y vine a adorar a Dios. Vine a adorar su nombre. Vine a adorar a Dios. Él vino a mi vida un día muy especial. Cambió mi corazón, me mostró un camino mejor. Y esa es la razón que vine a adorar a Dios. Vine a adorar a Dios. Aleluya. Vine a adorar a Dios. Vine a adorar su nombre. Y vine a adorar a Dios. Aleluya. Gloria a Dios, danki Señor Jesús, danki tata. Awenoti Señor Jesús, Dios tata nos bénis Señor Jesús. Pa adorar vos Señor, pa glorificar vos Señor, pa santificar vos Señor Jesús tata. Oh, nos bénis Señor, pa glorificar vos Papa. Danki Señor Jesús, Dios tata. Awenoti Señor Jesús, mi Dios. Assomme la guerre, Señor Jesús. Assomme la guerre, Señor Jesús. Pa sobrar mi Dios tata. Oh, Señor Jesús. Puta on Dios, mi la guerre, Señor Jesús. Puta on Dios, Señor Jesús. Vous connaissez, Señor Jesús, Papa. En cada ende, Señor Jesús. Assomme la guerre, Señor Jesús. Trata con pueblo, Señor. Y en el pueblo que Espíritu Santo. Y en el pueblo, Señor Jesús. Utilize pueblo, Señor Jesús. Assomme la guerre, Papa. Nos a béni, Señor Jesús. Pa adorar vos, Señor. Pa glorificar vos, Señor. Pa santificar vos, Señor Jesús. Pa so, Señor Jesús. Puta un Señor des Señor. Rey de rey, Señor Jesús. Nothing mani la vos, Papa. Nothing igual que vos, Señor Jesús. Papa, awenoti, Señor Dios tata. Assomme la guerre, mi Dios. Danki, Señor Jesús. Danki, Papa. Pa sobrar puta un Dios poderoso. Maravilloso. Grande botas, Señor Jesús. Adorar a Dios. Vine a adorar a Dios. Vine a adorar su nombre. Vine a adorar a Dios. Vine
Nós vini, Senhor, para adorar. Nós vini, Senhor, para glorificar. Danke, Senhor Jesus, para tudo coisa. Quem vive, meu irmão? E a seu nome? Nós temos leitura para Hermana Maria Angela. Amém. Deus bendicionar minha irmã. Quem está viva? Nosso nome. Nós abrimos palavra de noite em Salmo 34. Nós trabalhamos de versículo 4 até o versículo 8. Salmo 34, versículo 4 até o versículo 8. Salmo 34, versículo 4 até o versículo 8. Amém? Meu irmão, entende? Amém. Nós temos a palavra de Deus en la verdad y su Santo Espíritu. Busqué a Jehová y él me oyó y me libró de todos mis temores. Los que miraron a él fueron alumbrados y sus rostros no fueron avergonzados. Este pobre clamó y le oyó Jehová y lo libró de todas sus angustias. El ángel de Jehová acampa alrededor de los que le temen y los defiende. Gustad y ved que es bueno Jehová, dichoso el hombre que confía en él. Dios trata, Señor, Señor, danke por palabra, Señor, a prosperar palabra de nuestro corazón, Señor, y de nuestra experiencia, cada día de nuevo, Señor, que nos mirar palabra, mira realidad de nuestra vida, Señor, danke nuestro donabo, en nombre de Jesús, amén. Yo sigo mencionando, mi hermano, si quiero un marido. Aleluya, danke, nos está agradecido, hermana, para la lectura de la palabra. No tengo hermano Elías para adoración. Glória a Deus, aleluia. Deus bendiga minha irmã, quem está viva. E na seu nome, lá nos vamos ora apresentar e alabança aqui diante de Deus, sua presença. Oh Padre Santo, Senhor Deus divino, aleluia. Mira, se nos apresentava a alabança aqui diante de Sua presença. A você um glorificado mês através de nós, Deus amado. Oh, me está pedindo, Senhor Deus. Amém. Vim riba, mi Senhor, purifica minha alma. Se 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 vim riba, mi Senhor, purifica minha alma, se mi riba, mi Senhor, purifica minha alma, se mi riba, mi Senhor, purifica minha alma, mi riba, mi Senhor, purifica minha alma, se mi riba, mi Senhor, purifica minha alma, amigueta, tu vencedor y poderosa, el tentador sea amigueta, vencedor y poderosa, el tentador si purifica mi alma, si mi riba, mi Señor, purifica mi alma, si mi riba, mi Señor, purifica mi alma, si mi riba, mi Señor, purifica mi alma, amigueta, un vencedor y poderosa, el tentador, amigueta, y un vencedor y poderosa, el tentador, si mi riba, mi Señor, y purifica mi alma, si mi riba, mi Señor, purifica mi alma, mi riba, mi Señor, y purifica mi alma, si mi riba, mi Señor, purifica mi alma, si mi riba, mi Señor, y purifica mi alma, si mi riba, mi Señor, purifica mi alma, si mi riba, mi Señor, y purifica mi alma, si mi riba, mi Señor, purifica mi alma, mi amigueta, y tu vencedor y poderosa, el tentador, amigueta, y un vencedor y poderosa, el tentador, amigueta, y un vencedor y poderosa, el tentador, sí, amigueta, un vencedor y poderosa, si mi riba, mi Señor,
tentador, amigueta, y un vencedor y para derrotar. El tentador sí, amigueta, y para derrotar. El tentador sí, amigueta, un vencedor y para derrotar. El tentador se viene y va mi Señor, se viene y va mi Señor, se viene y va mi Señor, purifica mi alma, se viene y va mi Señor, se viene y va mi Señor, purifica mi alma, se viene y va mi Señor, se viene y va mi Señor, purifica mi alma, se viene y va mi Señor. Un vencedor y para derrotar el tentador y amigueta. Un vencedor y para derrotar el tentador y amigueta. Un vencedor y para derrotar el tentador y amigueta. Un vencedor y para derrotar el tentador y amigueta. Un vencedor y para derrotar el tentador sí, amigueta, un vencedor sí para derrotar. El tentador sí, amigueta, un vencedor sí para derrotar. El tentador sí, amigueta, un vencedor sí para derrotar. El tentador sí, amigueta, un vencedor sí para derrotar. El tentador, amigueta, un vencedor se para derrotar. El tentador se viene y va mi Señor, se viene y va mi Señor, purifica mi alma, se viene y va mi Señor, se viene y va mi Señor, purifica mi alma, se viene y va mi Señor, se viene y va mi Señor, purifica mi alma, se viene y va mi Señor, se viene y va mi Señor, purifica mi alma, amigueta, un vencedor sí para derrotar el tentador, amigueta, un vencedor sí para derrotar el tentador sí, amigueta, un vencedor sí para derrotar el tentador sí, amigueta, un vencedor sí para derrotar el tentador, amigueta, un vencedor sí para derrotar el tentador sí, amigueta, un vencedor sí para derrotar el tentador. Gloria a Dios, aleluya. Nosso Pai quer nesta noite aqui para que ofrenda. Aleluya, maravilloso Señor Dios. Oh Padre Santo, Señor Dios, gloria, mira, Señor, nos apresentável ofrenda aqui, delante da presença, Senhor Deus amado. Laga-nos com coração alegre, delante da presença, Deus amado. Oh, me te pedimos, Senhor Deus. Amém. Gloria a Dios. Alabanza. Aleluia. Glória a Deus. Laga nos van canta e de dois cantigas que bisa era uma escalera que a copa ia. Amém. Era uma escalera que a copa ia, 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 ángeles bajaba, ángeles subían, ángeles bajaba, ángeles subían, ángeles bajaba, ángeles subían, ángeles bajaba, ángeles subían, era uma escalera.
escalera, sigue a comedia, una escalera, que a comedia, una escalera, una escalera, que a comedia, ángeles bajaban, ángeles subían, ángeles bajaban, ángeles bajaban, ángeles subían, ángeles bajaban, ángeles bajaban, ángeles bajaban, ángeles bajaban, ángeles bajaban, ángeles subían, ángeles bajaban, ángeles bajaban, ángeles subían, ángeles bajaban, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios, y aquella comedia, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios, aquella comedia, sí era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios, y aquella comedia, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios, y aquella comedia, era una escalera, sigue a comedia, era una escalera, que a comedia, era una escalera, sigue a comedia, era una escalera, sigue a comedia, era una escalera, así que a comedia, era una escalera, y que a comedia, ángeles bajaban, y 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 ángeles subían, y ángeles bajaban, y ángeles subían, y ángeles bajaban, y ángeles subían, ángeles bajaban, ángeles subían, y ángeles bajaban, y ángeles bajaban, y ángeles bajaban, y ángeles bajaban, era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios. Oh, adora, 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 adora a Dios en esta noche. Adorez la gloire de Dieu. Adoremos Yahweh. Adorez mon Dieu, Yahweh. Gloria a Dios. Os aterrador. Aleluya. A su nombre la gloria. Cristo vive. Ahí estaba la gloria de Dios. Sobre el monte Betel. Aleluya. Ahí estaba la gloria. Oh, alabanza a Dios. Gloria a Dios. A su nombre la gloria. Adora al Señor en esta noche, iglesia. Adorez Seigneur, Yahweh. Gloria al Señor. Gracias, Señor. Merci Seigneur. Gracias, mi Dios, Merci mon Dieu, moi. por tu presencia en este lugar, Présence ici là. por tu gloria Pour gloire en este lugar, dans le lieu ça. en esta noche. Assoya. A tu nombre sea la gloria. Non, ce soit la gloire. Te adoramos, Dios, Nous adorons mon Dieu. en el nombre de Jesús. Dans le nom de Jésus. Gracias, Señor. Merci Seigneur. Gracias, mi Dios. Merci mon Dieu, moi. A su nombre la gloria. Un nom bon Dieu, c'est la gloire. ¿Cuándo puede alabar al Je Señor? crois louer Seigneur. Cristo vive. Jésus-Christ vivant. Cristo reina. Christ régnier.
Bienvenido a la casa del Señor una vez más. Bienvenue dans le Seigneur, une fois encore. Alléluia. Una vez más. Une fois encore. Amén. No que le falta más palabra. Vamos a abrir nuestra palabra en esta noche On ouvre par la soir. en 1 Corintios 10. 1 Corinthiens 10. Resistid Résister hasta la gran victoria. jusqu'à grande victoire. Hasta la gran victoria. Jusqu'à grande victoire. Aleluya. Amen. Gloria al Señor. 1 Corintios 10, versículos 12 y 13. 1 Corinthiens 10, verset 12 et verset 13. A su nombre sea la gloria. Bon Aleluya. Dieu, ce soit la gloire. Dice así. Il dit comme ça. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Non papa avec petit lac Saint-Esprit. A su nombre sea la gloria. Cristo vive. ¿Lo tienen? Christ vivant. ¿Todos lo tienen? Tout le monde joigne. Pueden decir un gloria a Dios. On va dire gloire à Dieu. Así que el que piense estar firme, mira que no caiga. Il dit comme ça. C'est ça que fait. Moun qui croit li bien campé a, puis te livrer école pour ne pas tomber. No os ha sobrevenido ninguna tentación que no sea humana, pero fiel es Dios, que no os dejará ser tentados más de lo que podéis resistir, sino que dará también juntamente con la tentación la salida para que podáis soportar. Toute tentation nous joigne sous chemin nous, c'est même qualité de tentation tout le monde joigne sous chemin autour. Mais bon Dieu lui-même toujours qu'un parole li pas quitter yo tenter nous yon gens qui dépasser ça nous ka supporter. Vamos or. Mais les nous va en bas tentation là-bas nous force pour nous ka supporter pour nous ka sortir en bas li. Amén. Vamos a orar, hermanos. Priez frère Samuel. Cierra tus ojos. Fermez les yeux. Pide a Dios que te hable en esta Demandez bon Dieu noche. pour parler avec vous soir. Alabanza al Señor. Resistid hasta la gran victoria. Résister jusqu'à une grosse victoire. Padre celestial, Papa, bon Dieu qui est dans le ciel là. Dios de gloria, Bon Dieu de gloire. te adoramos, Nous adorons, te exaltamos, nous Señor. exaltons au Seigneur. Tú vives, Au vivant, tú eres grande y au poderoso, grand, au grand pouvoir. y a tu nombre sea la Et gloria. non, non, ce soit la gloire. En esta noche glorifícate, À Señor. soyez glorifié au Seigneur. Glorifícate en nuestras vidas. Glorifié dans la vie nous. Estamos aquí, Señor, Nous ici la Seigneur para adorarte, pour nous adorer, para glorificar tu santo nombre, pour nous glorifier son Seigneur non là. para recibir de usted, Pour Señor, recevoir dans la main au Seigneur. nuevas fuerzas. Force neuf. Oh, candela, Señor. Dis fait Seigneur. Una palabra, Dios Une mío. parole, bon Dieu moi. En el nombre de Jesús. Dans le nom de Jésus. Yo te ruego, Dios, que te glorifiques, Papa, glorifié. que podemos resistir, Pour nous Señor, résister, Seigneur. que cada hermano pueda resistir Chaque fois, c'est capable de résister. en el nombre de Jesús. Non, non, Jésus. Amén. Amen. Pueden tomar asiento en esta preciosa noche. Pourquoi chita dans précieux soirée ça? Si Dios está en nuestras vidas, Si bon Dieu dans la vie nous, la noche siempre está preciosa, ¿o no? et soirée a toujours précieux. Oh, Cristo vive. Jésus-Christ vivant. Y si es de día, Ici, c'est la journée. y si Dios está en nuestras vidas, Si bon Dieu dans la vie nous, ese día siempre está preciosa. eh bien journée ça a toujours précieux. Porque Dios está con nosotros. Parce que bon Dieu avec nous. A su nombre sea la À gloria. nos bon Dieu, ce soit la gloire. Adora a tu Dios en esta noche. Adorez bon Dieu la soirée. Alabanza a Jesús. Alléluia. Resistid Résister hasta la gran victoria. jusqu'à une grosse victoire. ¿Cuántos están en victoria? Combien de monde qui dans victoire? Amén, hermanos. Amen. Y a veces hay de esas batallas, ¿o no? Il y a parfois des batailles, yo, Pruebas, épreuves, yo, tentaciones, tentations, yo, luchas, luttes, yo, y que tenemos que resistir. et nous devons résister. Amén, hermanos. Amen. Cuando llegamos al cielo, Et là, nous allons arriver dans le ciel là. ¿cómo? Amén. Cuando llegamos al Nous cielo, allons arriver dans le ciel. allí no habrá pruebas más. En l'air, pas de épreuve encore. Ah, no. Oui ou non? Allí no habrá tentación más. Pas de tentation encore. No habrá luchas más. Pas de lutte yo encore. Ni enfermedades. Ni maladie, yo. No habrá pecadores. Pas de péché yo encore. Alabanza al Señor. Ni tampoco esposas. Ni tout monsieur ou bien époux. Y esposas. Ni madame, épouse. Gloria al Señor. Hay algunos esposos que desean el rapto ahora.
Il y a quelques messieurs qui disent plutôt enlèvement de couilles là. Aguanta un poco más. Fais un petit kembe encore. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Amen. Pero mientras estamos aquí en la tierra, Maintenant nous sous terre, somos más que nous vencedores. plus que vainqueurs. Para ser Pour vencedor, ser un vainqueur, hay que batallar. ou ¿O de no? bataille, Hay que pelear. ou de gourmet. Alabanza al Señor. Amen. Amén, hermanos. No podemos caer en conformismo. Nous ne pouvons pas tomber dans le conformisme. No podemos sentarnos como Elí. Nous ne pouvons pas chiter dans Élie. No podemos sentarnos como el rey Nous ne Saúl. pouvons pas chiter dans roi Saïl. No podemos sentarnos como el paralítico allá en el fuente de Nous ne Bethesda. pouvons pas chiter dans paralysé dans le temps de Bethesda. No podemos perder nuestra fe. Nous ne pouvons pas perdre la foi, non. El que cae en Le monde qui conformismo tombe dans le conformisme, porque ha perdido su fe. c'est parce qu'il perdit la foi. Alabanza al Señor. Y cuando no hay fe, no hay acción. Les pas la foi, pas gain action. Cuando no hay fe, Les gain la foi, hay mortandad. les pas gain la foi, gain mort. Alabanza al Señor. Amen. A su nombre sea la Le bon gloria. Dieu, c'est la gloire. Pero mientras estamos aquí en la tierra, Mais toujours dans nos sous terre, habrá victoria. gain victoire. Porque perseveramos hasta el fin. Parce que nous persévérer jusqu'à la fin. Porque resistimos al La diablo. resisté le diable là. Resistimos al La mundo. resisté le monde là. Resistimos al La pecado. resisté le péché. Alabanza al Señor. Amen. En el versículo 12 Dans verset 12, dice la palabra del la Señor. parole du Seigneur dit comme ça. Así el que piensa estar firme, mira que no caiga. Et ça fait monde qui croit, li bien campé, plutôt le veille école pour ne pas tomber. Alabanza al Señor. Una vez Une fois, un hermano tuvo un sueño. un frère fait un rêve. Y en ese sueño, Et bien dans le rêve ça, él vio li ouais, que estaba aplastando con su pie il était aplati à pied, a un leopardo un léopard que representa al diablo qui y sus représente le demonios. diable, le démon yo. Y él está diciendo a Dios, Et puis qui ça? él estaba diciendo a Dios en ese sueño. Bon Dieu t'a dit li dans le rêve là, No, él estaba diciendo a Dios. li t'a dit bon Dieu dans le rêve Amén. là, En ese sueño, dans le rêve ça, pero está muerto, mais li mouri, está vencido. li perdu. Y el Señor le contestó, Seigneur répond li. alabanza al Señor. No te equivoques, no es la palabra que usó, Pas tromper tête ou, moi pas gagner l'autre parole pour moi à utiliser. pero no pienses, Mais pas penser, no crees pas quoi que Él está muerto, que li mouri, que Él está vencido. li perdu. No puedes Pas flojar. capable de la guerre démarrer, Amén. No puedes pas flojar. capable démarrer, Ni un demareo. No puedes soltar. pas capable laisser ou bien la guerre Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Tiene que persistir. ou de persister. El que está firme, Moun qui ferme là, mira que no caiga. faites attention pour pas tomber. Caer en conformismo Tomber dans conforme, es una caída. c'est un tomber lié. Perder la fe Perdre la foi, es una c'est un caída. tomber lié. Aunque no has caído al adulterio, Même si vous pas tomber dans l'adultère, aunque no has même si fornicado, vous pas tomber dans la fornication, aunque no has hecho esas cosas, et même si vous pas fait bagaille ça yo, si has caído en si vous conformismo, tombez dans conforme, amén, estás en pecado. vous n'avez péché. Porque el que está en Parce que conformismo moun qui dans conforme, no espera de Dios. li pas tant, li pas espérer bon Dieu. Alabanza al Señor. Todo es una rutina para él. Tout bagaille pour lui-même c'est une routine, Religiosidad. religiosité. Ya no tiene experiencia con Dios. Li pas expérience encore avec bon Dieu. Ya no siente el fuego de Dios. Li pas sorti fait bon Dieu encore. Hay que resistir al De diablo résister diable là. para no perder lo que Dios nos ha Pour dado. pas perdre ça que bon Dieu ba ou. Por eso dice, el que está Pour firme, ça lui dit moun qui pense bien camper, mantén tu firmeza. kembe fermeté ou. No puedes Ou caer. pas capable tomber. No puedes Ou pas menguar. capable diminuer descendre. Alabanza al Señor. Amen. La iglesia de Dios L'église bon Dieu a, está en constante guerra. li nan yon guerre constante. No hay tregua. Pas gen No hay momento de paz. un moment de paix. Alabanza al Señor. Amen. Amén, hermanos. Cuando hay guerra La gen guerre entre países, entre pays yo, a veces hay otro país que et intermedia parfois gen l'autre pays qui rentre tout, y ponen un tiempo de paz. il mette vinn dans mi-temps mette un temps de paix Amén, para poder ayudar a los que están afectados. pour capable aider ça qui affecté. En esa temporada, Dans temporaire ça, si es un mes, si c'est un mois, amén, no habrá misiles. pas gen missile. De ambos lados, Tous les deux boy yo, amén, están lamiendo sus heridas. yo gen la y a mette maladie a guéri.
Amen. Lembena herida nan. Y a nettoyé blessure. Alabanza al Señor. Amen. Adora a tu Dios en esta Adorez noche. bon Dieu là. Pero en el reino de Dios no. Mais dans le royaume bon Dieu, ah non. El diablo es un ser espiritual. Et diable là, être spirituel. Los demonios y ángeles caídos también. Démons, les anges qui tombent à tout, Y no se cansan. yo pas jamais bouqué. Y son malos. Et puis yo mal, yo mauvais. Los ángeles caídos son malos. Les anges tombés, yo pas bon même, yo mauvais. El diablo es malo. Diable là, li mal. Los demonios son malos. Démons yo mal. No tienen Yo misericordia. pas gen pitié, pas gen miséricorde. No se apiaden de usted. Yo pas gen pitié pour même. Si usted se descuida, Si vous négligez, ellos te van a destruir. y a détruit. En el reino de Dios Royaume bon Dieu, no hay descanso. pas gen repos, No hay pas vacaciones. gen vacances. ¿O no? Oui ou non? Hasta cuando uno va de vacaciones, Jusqu'à ce que même là, on monde à la vacances, pero en el mundo mais dans le espiritual monde spirituel là, no está de vacaciones. ou pas en vacances. Alabanza al Señor. Hay gente que quiere tomar vacaciones de la iglesia. Gen moun qui veut en vacances de l'église là. ¿O no? Es algo extraño, ¿no? Ça c'est un bagage qui est drôle, hein? Étrange. Toman vacaciones de la Pour en iglesia. vacances de l'église. Están tomando vacaciones de Dios. Yo prends vacances dans mes bon Dieu. Y van de vacaciones con el diablo. Et puis yo aller en vacances avec diable là. Siempre estamos en guerra. Nous toujours en guerre. Amén. El momento que no sientes batalla Le moment que vous passez cette bataille là, es porque hay un ángel allí que está Y pas- batallando por et parce qu'il y a usted. un ange là qui bataille pour vous. Alabanza al Señor. Por eso hay que resistir. Ça doit résister. Hay que Vous oponerse devez résister contre. a la acción de una fuerza. Mettez-nous en action dans vos forces. Hay que Vous devez ponerse mettre au camper al diablo y sus demonios. devant diable là et démon yo. Hay que Vous devez resistir résister proposition. en situaciones La difíciles. situation difficile yo. Amén, hermanos. Hay que aplicar el dominio Vous propio. devez appliquer propre domaine. Reprimir esos deseos, Réprimer des ça yo. pasiones, Passion yo. crucificarlos Plourer yo. con À Cristo. Christ là. Amén, hermanos. Resistir es para un valiente. Résister c'est camper un vaillant. Resistir es colocarse ante el adversario. C'est camper devant un adversaire. Ante un adversario. Devant un adversaire. Amén, hermanos. Eso es C'est resistir. ça qui c'est résister. Pararse enfrente Camper en face. del En adversario face adversaire. y Et resistir. puis résister. Alabanza al Señor. No dejarlo pasar. Pas quitter le passé. No dejarlo en nuestro territorio. Pas quitter le venir dans notre territoire là. No podemos cansar. Pas capable de fatiguer. Resistir es mantenerse uno en su terreno. Résister c'est que yon moun kembe tête li ou bien camper sur terrain là. Resistir es no ser movido de ahí. Résister c'est pas déplacer là. Alabanza al Señor. Es tu terreno C'est terrain lié. que has ganado en el Ou Señor. gagner terrain ça dans mes seigneurs. No puedes ser movido de ahí. Ou pas Resiste. déplacer là, c'est pour lier. Enfrenta Faire face. lo que está oponiéndose. Ça qui lève contre là. Porque la gran victoria es de C'est usted. gros victoire, c'est pour. Alabanza al Señor. Alléluia. Cuando hay guerra, Les qui guerre el ejército enemigo o Na- el ejército ganador dans l'armée, l'ennemi ou bien ça qui a gagné, va conquistando il va le conquérir, prend barrio por barrio, no, zone après zone, ciudad por ciudad, ville après ville, hasta conquistar jusqu'à ce qu'il conquérit, bien prend todo el país. tout pays. Rusia está en guerra contra Ucrania. La Russie en guerre avec l'Ukraine. Amén. Ojalá que pierda Rusia, ¿o no? Plutôt la Russie perdue. Ahí están por Ucrania. Que pare esas guerras, la gente está muriendo. Et pour Aleluya. guerre ça a campé parce que mon Dieu c'est mourir à mourir. Amén, hermanos. Y Rusia ha conquistado diferentes partes, Et la Russie il déjà prend différentes parties. barrios, Zones yo, ciudades villes yo, de Ucrania. dans Ukraine. Amén. Tuvo victoria. Comme une grosse victoire. Nosotros también Nous-mêmes tout, en esta lucha dans l'Itza, vamos on conquistando a le conquérir prend. paso por paso. Pas à pas. Amén, hermanos. Vamos On a le conquistando conquérir. terrenos Terrain espirituales. spirituel yo. Alabanza al Señor. Alléluia. Vamos avanzando, On avance. conquistando. Conquérir. A veces una batalla Il pequeña, a passé une petite bataille. pero hemos conquistado Mais nous apprenons. un poquito más Le grande petit casque plus gros. y hemos Et resistido nous résister. hasta que conquistamos Jusqu'à ce que nous prenons. esa parte también. Parti ça à tout. Pero aún hay una gran Mais batalla nous avons une grosse para la bataille. gran victoria. Grosse victoire. Resistir, aleluya, Résister. hasta tu gran victoria, Jusqu'à ce que grosse victoire. hasta que vea Jusqu'à ce que, ouais, la mano de Dios, la main de Dieu. la gloria de La Dios, gloire de Dieu.
La mano de Dios La poderosa main bon Dieu pouvoir en tu vida. sur la vie. Alabanza al Señor. Hermano Andrea, has luchado muchas Et batallas. c'est Andrea au côté en pile bataille. Pero hay una gran batalla que librar. Mais il y a une grosse bataille. Y Sabaya. Y Rabashvea. Y Kabaseite. Bebebe Isaya. Urabashvike. Bebebe Isaya. Amén, hermanos. Amen, frère mío. Y tienes que resistir. Et vous devez résister. No te puedes Ou pas cansar. qu'à bouquer. No puedes decir pasaron ya meses. Ou pas qu'à dire non, moi au passé. Ya pasó un año. Il y a une année passée. Ya pasó dos. Des années passées. Resista. Non, résistez. Hasta la gran Jusqu'à la victoria. grosse victoire. Colocas al Et frente. fais face. No mengues. Pas descendre. No entregues. Pas remettre. No dejes de hacer lo que hacías para Dios. Pas quitter. Pas si faire sorte qu'on fait pour mon Dieu. Por las pruebas. À cause des preuves. Por las À luchas. cause de l'itio. Por las situaciones À cause de situations difíciles. difficiles. yo. No te animes. Non, réanimez-vous. Recobra fuerza. Reprenne force. Resiste. Et puis résistez. Párate firme. Colócate Campez en enfrente. face, devant. Y habla al que te opone. Et parlez avec ça qui les fait contre toi. Al que te Ça ataca. qui attaque là. Ataca tu Qui vida. attaque la vie là. Ataca tu Qui attaque la finanza. finance. Ataca tu familia. Que ataque tu familia, là. Párate. Campe. Resiste. Resiste. Eres mentira. Vous êtes mentir. Yo soy hijo de Vous êtes Dios. petit bon Dieu. Yo soy hijo del Vous gran êtes Dios. petit gros bon Dieu. Eres mentira. Vous êtes menteur. Te voy a vencer. Vous êtes gagnant. La batalla está ganada. batalla está gagnée Tú déjà. tienes que Où salir. doit aller? Oh, alabanza. Ekimai que bebe Isaya. Que bebe Isaya. Adora a Dios en esta noche. Adorez bon Dieu la soeur. Adora a Dios. Adorez bon Dieu. En el nombre de Jesús. Dans le nom de Jésus. Alléluia. Alabanza al Señor. Gloire à Jésus. Bendito sea el santo nombre de Béni soit Jehová. le nom de Dieu. Alléluia. No puedes Pas entregar. capable de remettre. No puedes tomar pausa del Pas Señor. capable de prendre pause dans le Seigneur. Oh, alabanza a Jesús. Cuando el soldado está cansado. Les caisses, un soldat fatigué. Amén. Y hay un momento Il y a ahí. un moment là. Se descansa Il repose. sobre su arma. Alabanza al Señor. Zamli. Alabanza a Jesús. ¿O no, hermanos? Amen. No puedes. Pas capable. La palabra no me viene. Et pas pas venir. No puedes Pas confiar. capable de confier. Amén. Cuando no hay tempestad. Les qui pas de tempête. Disfruta. Et puis réjouis. Goza de Dios. Réjouis dans bon Dieu. Pero no te puedes confiar. No te descuides. Mais pas capable de confier. Pas négliger. Alabanza al Señor. No te descuides. Pas négliger. Esté siempre Et atento. toujours là. Para pour resistir. résister. A su nombre sea la gloria. Amén, hermanos. Amen. Hay que Vous resistir devez résister. toda oposición. Toute opposition. Pero habrá una oposición Mais il y a une opposition. vigorosa, Avec une opposition vigoureuse. Qui fuerte. fort. Cuando llegue ese momento a Dès tu que le moment vida, va arriver dans la vie. esa oposición fuerte, Opposition force ça. esa batalla que parece Bataille ça qui semblait. que usted va a perder, Que va a perder, pero usted no lo va a perder. Pas perdu. Resista. Résister. Ahí está tu gran C'est la victoria. grosse victoire là. Yeah. Ahí está el momento de ver la gloria de Dios. Pour la gloire de Dieu. Yeah. Cuando parece demasiado grande para Dès qu'il usted, semble qu'elle trop gros pour cuando vous. parece que usted no puede resistir Dès qu'il más, semble pas qu'elle résister encore. resiste. Résister. Toma posición, Prends position. porque ahí está la gran Parce que victoria. grosse victoire là. Después de cada gran batalla, Après chaque grosse bataille, hay una gran il y a une victoria. grosse victoire. Alabanza al Señor. Alléluia. Amén, hermanos. Amen, frère mío. Y tal vez ahora estás defendiéndote. Peut-être Aleluya. qu'on est capable de défendre. Ataca que usted vence Attaquer ou gain. y se va. Y aller. Y viene de allí. Y viene por là. Usted ataca Ou attaquer. y lo vence. Y Miguel. Y regresa de Il allí. retourne là. Está Il va defendiendo. défendre. Parece que no está C'est avanzando. simple qu'on peut avancer. Resiste. Résister. Pero pastor, son las mismas cosas. Resiste. Parce que c'est même bagarre là. Résister. Alabanza al Señor. Hay que aguantar Vous devez faire un quémé là. hasta pasar esa Parce que fase. faille ça a passé. No te puedes Vous n'êtes sentar. pas capable de chita. No puedes Vous n'êtes pas descansar. capable de reposer. Faire un Aguanta. quémé toujours. No puedes echarte Vous atrás n'êtes pas capable de faire back. por nada del mundo. Rien dans le monde là.
por nada, Pour rien. ni nadie. Ni personne. No importa lo que el diablo pueda Ça hacer. va être ce que ce diable est capable de faire. Llora, Crier. pero Mais resiste. prends position, résistez. Resiste. Résistez. Esto me lo ha dado Dios. Alléluia. Esto me lo ha dado Dios. Ça, c'est bon Dieu pour moi. Y no lo me vas a quitar. Ou pas prêter le même. Amén. Amen. Alabanza al Señor. Alléluia. Cuando comienzas a ver tu esposa como un regalo de Dios, Là que vous commencez, ouais, messieurs, comme cadeau mon Dieu, las cosas cambiarán. bagaille va changer. Alabanza al Señor. Vamos a alabar al Le Señor. corps le Seigneur. Cristo vive. Christ vivant. ¿Cuántos están firmes en esta noche? Tout le monde qui ferme ma soeur. Párate firme, mira que no te caiga. Campé ferme. Ouais, regardez bien va tomber. Mira lo que dice el 13. Regardez ça dit dans 13 là. No os ha sobrevenido ninguna tentación que no sea humana. Mais pas une tentation qui vient sur ta coup humain. Amén. Pero fiel es Dios. Mais fidèle à mon Dieu. ¿Cuántos saben que Dios es fiel? Combien de monde qui connaît que bon Dieu est fidèle? Que no os dejará ser tentados Que bon Dieu pas quitter au tenter más de lo que podéis, ¿qué? plus que ça que pas capable là. Resistir. Résister. Más de lo que podéis resistir. Plus que ça capable supporter ou bien résister. Alabanza al Señor. Hay que resistir. Ou doit résister. Hay que enfrentar las Ou doit faire situaciones face à la situation. y no salir corriendo. Et pas sortir pour courir. Hay tantos argumentos Il y a un paquet d'arguments que el diablo te da que le diable a ba ou para usted no resistir, pour pas résister. para salir Pour corriendo, sortir pour courir. para abandonar. Pour abandonner. Pero desde esta noche Mais depuis à soir, usted va a decir ou bral dit que nada que personne me rien. va a dejar de resistir. Si pas moins résister. Alabanza al Señor. Nada Rien. ni Ni nadie, personne. ningún aguijón, Aucun aguijón. ni dentro Ni en dedans, ni fuera, ni dehors. voy a resistir. Moi, bral résister. Amén. Porque Dios ha dicho Parce que mon Dieu dit, que va a dar una il salida. bral ba ou yon sorti. Alabanza al Señor. Y a veces uno está resistiendo, Pendant ma résister, está on resistiendo. va résister. Amén. Y se comienza a poner Et vous nervioso commencez à venir nerveux. porque parece que la situación no cambia o no. Parce que semble la situation pas changer. Está ya tiempo en esa situación Ça fait un pile dans la situation là. y comienza a creer que ya no va a resistir. Vous commencez à croire que ou pas résister encore. No tengo más fuerzas. Ou pas avoir force encore. No es verdad. Non, c'est pas vrai. Dios te da la salida. Bon Dieu ba ou yon sorti. Él sabe cuánto usted puede Il resistir. connaît juste qui va capable résister. Si aún no ves la salida, Si jusqu'où pas comment sortir, es porque aún puedes aguantar un poco c'est parce más. que va faire un kembe toujours. Dios lo sabe. Bon Dieu connaît. Dios está gozando Bon Dieu a réjoui. verte allí, Dis ouais là. tal vez Peut-être llorando, à crier. tal vez afligido, Peut-être afligé. tal vez solo, Peut-être sola, pour contre. pero resistiendo. Résister. Resista un Ouais, poco más. résister, on t'y casse encore. La salida está. Sortir là. La salida está. Sortir là. Alza tus ojos. Levez-vous. La salida está allí, Sortir está là, allí. lila, lila. Está allí, está Lila, allí. lila. Dios ha abierto la Bon puerta. Dieu ouvre porte. Urabababaisea. Irabaisaya. Nosotros no somos Nous-mêmes, nous pas, de aquellos ça yo, que qui a retroceden. fait back. No retrocedemos Nous pas fait back. por nada del mundo. Rien dans le monde là. Pase lo que pase. Ça passe. Alabanza al Señor. Alléluia. ¿Cuándo puede alabar al Vous pouvez Señor? louer le Seigneur. No os dejará ser tentados más de lo que podéis resistir. Il va quitter nos tenter plus que ça qui ne va pas résister. En mi caso es diferente, pastor. Eh, capable d'aller différent, pasteur. No, la palabra de Dios es la verdad. Non, parole bon Dieu, c'est la vérité, c'est vérité. Es que usted dejó de C'est resistir. parce que vous-même vous suspendez résister. Alabanza al Señor. Dejó de resistir su carne. Vous suspendez résister dans corps. Dejó de resistir al Vous diablo. suspendez résister diable. Alabanza al Señor. Usted se puso Vous confortable. mettez-vous confortable. Vous Alabanza faites a la vie Jesús. confortable. Y ahí está la protección de Dios. Et puis là, la protection mondiale là. Usted se ha convertido en como una niña Vous malcriada. venez tant que un petit monde qui doroté. No obedece a Dios. Vous pas obéir bon Dieu. Hace lo que quiera. Vous faites ça vous voulez. Y ahí está. Et où là? Amén. Amen. De vez en cuando danza y habla lenguas. Quelques comme ça, ou danser ou parler langue. Ahí está. Et où là? Y hace lo que Vous quiera. faites ça vous voulez. Alabanza al Señor. Es porque Dios aún tiene el círculo alrededor de tu vida. C'est parce que jusqu'à présent, bon Dieu, il y a un sec qui rentre la vie.
Así estaba Judas C'est también. comme ça Judas était et tout. ¿O no? Oui ou non? Haciendo lo que quiera, Il a fait ça le vle. lo que quería, Ça le te vle. cogiendo de las ofrendas. Il te prend dans l'offrande là. Dios lo veía, Bon Dieu te well. Dios le Bon hablaba. Dieu parlait avec elle. Amén. Estaba con los fariseos. Il avait pharisien yo. Dios lo Bon veía. Dieu te well. Amén, hermanos. Y él hacía, nada me pasa. Et il était comme ça, il va Aún passer. tengo poder. Pas rien qui passait. Y ora. Il Y saca demonios. il mettait des Porque démons aún dehors. el círculo está alrededor de tu vida. Parce que jusqu'au nier sec là, il est entouré. Oh. Ah, esta palabra está ahí, pero no quiere salir. Alléluia, parole là, elle va le sortir. Amén, hermanos. Pero ten cuidado. Mais faites attention. Ten cuidado. Faites attention. Llegó el momento Va arriver un moment que Jesús que Jésus no pudo mantener su cerco más alrededor de il va Judas. Kimbe sec là encore entouré de Judas. Y el diablo entró Diable a rentré. porque Judas no estaba Parce resistiendo. que Judas pas pour résister. Estaba bajo la misericordia de Il Dios. était en miséricorde bon Él Dieu. mismo no estaba Lui-même resistiendo. il va pas résister. Alabanza al Señor. Pero llega un momento que Dios va a quitar eso. Il va arriver un moment que bon Dieu va retirer ça. Porque usted no está Parce que resistiendo. vous pas résister. Alabanza al Señor. Alléluia. ¿Cuánto más Dios te puede proteger Combien comme Dieu va protéger si usted no está haciendo nada? si vous pas faire rien. Bendito sea el santo nombre de Jehová. Cuando pueda alabar al Vous Señor. le Seigneur. A su nombre sea la Non, non, gloria. bon Dieu, c'est la gloire. Hay una salida siempre. Toujours qu'il y a une sortie. Pero usted tiene que resistir hasta la gran Mais victoria. vous devez résister jusqu'à une grosse victoire. Dará también juntamente con la tentación la salida. Il va battre ensemble avec tentation, une sortie. No es así, pas hermanos, comme ça, frère, monsieur. que ahora Dios va a pensar Et puis là, vous devez le penser. qué puerta le va a abrir para Qui usted. porte va l'ouvrir pour? Cuando llegó esa prueba, L'épreuve l'arrive. cuando llegó esa situación situación, arriba, la salida también vino con ella. Sortie vient ensemble avec tout. Alabanza al Señor. Amén. La salida vino con ella. Comienza a creer eso. Sortie vient ensemble avec. Comment c'est quoi ça? Comienza a creer que hay una puerta abierta para Comment c'est quoi qu'il usted. y a une porte qui l'ouvre pour? Comienza a creer que Dios te dio una salida. Comment c'est quoi que bon Dieu bat une sortie? Desde el primer día que llegó esa prueba a tu Depuis vida. le premier jour de l'épreuve, ça vient dans la vie. Dios permitió, pero también con una Bon Dieu salida. permet, mais aussi tout avec une sortie. A su nombre la gloria. Resiste, Resiste. hasta que llega esa Jusqu'à salida. que sortie ça arrive. Alabanza al Señor. ¿Y qué dice? Et qui ça dit? Él te da una Il va salida. battre une sortie. Él te da esa Il va esperanza. battre une espérance. No te vas a quedar Ou pas desamparado. prêter pour compte. Es más, no estás Et desamparado. plus toujours, ou pas pour compte. Solamente estás pasando por una prueba. Ou pas, c'est pas parce que passer dans l'épreuve. Pero Dios está Mais contigo. bon Dieu, c'est avec vous. Amén, hermanos. Él te da la salida, está Il allí va avoir une sortie là. para que podáis soportar. Pour supporter. Hay que soportar. Tú no es cipote. Hay que soportar. Tú no es cipote. Cuando resistimos, estamos Et soportando. nous résister, nous supporter. Alabanza al Señor. Alabanza a Jesús. Louange à Dieu. Amén, hermanos. Amen, frère. Vous Hay que soportar. devez supporter. Amén, hermanos. Lo que viene en nuestras vidas, Ça qui vient dans la vie, nous. hay que Vous soportar. devez supporter. Pastor es fuerte. Parce qu'il faut en pile dire. Sí, lo sé. Oui, moi comme ça. Y no de teoría solamente, Et c'est pas de théorie seulement. de experiencia también. D'expérience tout. Lo sé, Moi connais. pero hay que soportar. Mais on doit supporter. Hay que soportar. Vous devez supporter. Allí, Là, soportando, supporter, pardon, supporter. usted alcanza madurez. Vous avez joué une maturité. ¿Cuántos pueden alabar al Señor? Cristo vive. Jésus-Christ vivant. En Génesis 16, Dans Genèse 16, Cristo vive. Jésus-Christ vivant. Versículo 7. Verset 7. Todos nosotros conocemos esta historia Nous tous nous connaissons l'histoire ça de Agar. de Aga. En el versículo 8, Dans verset 8. Alléluia. el 8, y le dijo Agar, sierva de Sarai. Dans verset 8, là, il dit comme ça. Aga, servante Sarai. ¿De dónde vienes tú Côté où sorti là, y a dónde vas? et côté où pour aller, Alabanza al Señor. ¿Y qué le dice Agar? et qui ça Aga répond,
Huyo de delante de Sarai, mi señora. M'a couru pour Sarai, maîtresse moi. Había una situación, T'es une situation, ella no soportó más li pas supporter encore, y dejó de resistir, li suspend résister. dejó de Li aguantar, suspend faire un kimbi. dejó de Li soportar suspend supporter. y salió huyendo. Il sorti pour courir. Si sales Il sorti pour huyendo, courir. sales de debajo de la protección de Dios. Il sorti en bas protection bon Dieu. Y la misericordia de Dios alcanzó a Agar. Et miséricorde bon Dieu joint avec Agar. Y Dios le pregunta, Bon Dieu pose la question. ¿de dónde vienes tú? Qui côté ou sorti ¿Y a dónde vas? et qui côté ou prale? ¿Por qué estás actuando Pour qui ça que ou agi como alguien que no tiene dueño, tant que un monde qui pas gen maître, que no tiene Señor? qui pas gen un maître? Es que yo no soportaba más. C'est parce que m'pas supporter encore. Por eso yo huí, C'est parce que peut-être ça moi sauver. salí de debajo de tu Moi sorti presencia. par présence soit. Alabanza al Señor. No hay nada en tu Pas vida gen dans la vie ou. que puede justificar. Justifier, Yo podré comprender, capable de comprendre. pero no hay nada que puede Pas justificar. gen capable de justifier. Huir. Pour courir. Alabanza al Señor. ¿De dónde vienes tú? Qui côté ou sorti? ¿Y a dónde Et vas? qui côté ou prale? ¿Qué estás haciendo? Qui sont fait? ¿Qué estás haciendo con tu vida? Qui sont fait avec la vie ou? ¿En qué dirección estás Et yendo, dans quelle Agar? direction on prend là, Agar? ¿Por qué estás haciendo Pour qui ça eso? fait ça? Estoy huyendo Moi courir. de mi Pour Señor. maîtresse moi. ¿Cuándo puede alabar al Señor? ¿Conocen el caso, hermanos? Et Ustedes conocen el nous caso. connaissons ça. No caso. Car ça. Amén. Que Sara no pudo tener hijos. Sarah pas capable de faire petite. Y después de 10, 11 años en Canaán, Après 10, 11 ans dans Canaan, comenzó a interpretar, il commence à interpréter amén, las cosas de Dios, les affaires bon Dieu. el llamado de Dios, Appel bon Dieu. los sueños de Dios. Rêve bon Dieu. Amén. Cuando las cosas iban Les qui bien, pas parler bien. fue Dios que nos trajo acá. Oh, c'est bon Dieu qui vient de nous Y cuando là. las cosas van Les bagailles mal, aller mal. tal vez nos equivocamos. Peut-être nous tromper. Hay que esperar en la prueba Nous devons también. rester tant tout dans l'épreuve. Hay que soportar. Nous devons supporter. Amén. Amen. Y Sarai comenzó a interpretar sus sueños o el plan de Dios. Il commence à interpréter en plan bon Dieu rêve li. Y esta sierva egipcia, Et servante égyptienne là. amén, tal vez Dios quiere darme hijos por medio de ella. Peut-être bon Dieu voulait bon petit par moyen de lui-même. Y de sierva, Et des servantes là. Agar se hizo señora, alabanza al Señor. Agar vient maîtresse. Amén, hermanos. Y Abraham durmió con ella. Abraham couché avec elle. No se negó tampoco. Il pas refusé tout. Y cuando vio que había concebido, Et elle a qu'elle est enceinte, era fructífera, elle était fructifiée, era elle était bendecida, bénie, tenía algo que su señora no tenía. elle était un bagage que madame n'a pas de gagné. Amén. Cuando vio que había concebido, Là qu'elle est venue enceinte, miraba con desprecio a su il señora. commence à garder maîtresse avec mépris, il commence à mépriser elle. Siempre era así, hermano. Ça c'est toujours comme ça, frère Samuel. Cuando Dios nos comienza a bendecir Là que bon Dieu commence à bénir nous, o usar, ou bien utiliser nous, menospreciamos a los demás. nous mépriser l'autre. A veces hasta el pastor. Il va faire même pasteur. Amén. Yo estoy bendecida. Moi-même béni. Amén. Concebí. Moi enceinte, No soy estéril. moi pas stérile. Y Sara estaba sentado ahí Et puis Sarah était là, y Agar hablaba con sus amigas. et puis Agathe parlé avec ses amis. Mira, este es el segundo mes. Il dit, regardez, ça c'est le deuxième mois. Soy bendecida. Moi béni. No como algunas personas C'est pas tant que quelques monde. que se le está cayendo los dientes y todavía nada. Et puis, jusqu'à présent, rien. Así comenzó a hacer, C'est comment c'est fait. a menospreciar a Sara, Il commence à mépriser Sarah. porque Sara era estéril. Parce que Sarah était stérile. Alabanza al Señor. Nunca hagas eso, hermanos. Pas jamais fait ça, frère Sam. Si Dios te está usando, el Si otro bon Dieu no, utilise l'autre là, non. quédate tranquilo. Restez tranquille. Si Dios está bendiciendo a usted más que su pastor, quédate Si tranquilo. bon Dieu vient nous plus que pasteur, restez tranquille. No eres más que ninguna Ou pas persona. plus que aucun monde. De gracias al Si bon Señor. Dieu merci. Disfruta la Et bendición. puis, réjouis de mes bénédictions.
Amén. Miraba con menosprecio a su señora. Il a commencé à mépriser maîtresse là. Y ahí está Sara ahí ahora. Et puis c'est là ça a été kounya. Esa mujer con la cual dormiste. Et femme ça avec les mêmes ou couché. No sé si Abraham le dijo, pero usted me lo dio. Mon pas connaître si Abraham dit ça mais c'est que ban moi. Amén. No lo soporto más. Mon pas supporter encore. Mi afrenta sea sobre ti, Abraham. Et kounya m'a faire face ensemble avec vous. Yo te di mi sierva por mujer, versículo 5. Verset 5, moi te ba ou comme madame. Y viéndose encinta, me mira con Les desprecio. villes cette kounya là, il a méprisé, il méprisé. Juzgue Jehová entre tú y yo. Et Jéhovah juge entre ou même avec moi. Y Dios dice que tengo que ver con esto. Bon Dieu dit bon qui ça m'a avec ça. Ustedes hicieron su acuerdo allí. Yo no C'est estaba. eux même qui fait un accord avec elle. Alabanza al Señor. ¿Cuándo puede alabar al Je Señor? vais le Seigneur. Y respondió Abraham a Et Sarai: puis Abraham répond Sarai, He aquí tu sierva está en tu mano. servant toi mais là, il n'a main. Haz con ella lo que bien te parezca. Fais ça ou vle ensemble avec lui. Y como Sarai la afligía, Et tant que Sarah allait lui affliger. ella huyó de su Et presencia. puis même côté à lui courir, lui sauver, sortir dans la présence de lui. Alabanza del Señor. Huyendo de la presencia de Sara, Lui pendant courir, sauver dans sortir dans la présence de Sarah, estaba saliendo también de la presencia de Dios, il t'a sorti tout dans la présence bon Dieu. de la protección de Il t'a Dios. sorti par protection bon Dieu. Porque Dios estaba con esa viejita, Parce que bon Dieu était avec un grand monde ça, aunque estaba afligiendo même s'il était affligé. a Agar. Agar, Alabanza al Señor. Y el ángel le encontró les anges l'ont joint avec elle. la misericordia de Dios. Miséricorde bon Dieu. Aunque él falló a Même s'il Dios, était failli contre bon Dieu, adulteró con lui Abraham, commet adultère avec Abraham. la misericordia de Dios, Miséricorde bon Dieu. Dios perdona Bon Dieu pardonne. y no reprocha tu Il ne pasado. pas reprocher, pas songer passé. Alabanza al Señor. No le dijo qué hace, de dónde vienes, a dónde vas, adúltera. Il n'a pas dit, qui on sorti, qui on peut aller adultère. No, Non. alabanza al Señor. Dios le acercó con amor, Bon Dieu, joint avec lui à l'amour. aunque ha fallado a Même s'il Dios. failli, bon Dieu. Amén. No era el hijo de la promesa. Il n'est pas petite promesse là. Amén. La línea no va a correr por ese hijo, Et il n'a pas couru par moyen de petits ça. pero lo voy a bendecir. Mais mon frère bénil. Regresa. Retournez. Tú tienes una señora. Ou une maîtresse. Tú tienes una Ou posición. une position. Ve, sométete. Allez à soumettre. Soporta. Supporter. Resiste. Résister. Esté allí Restez là. hasta que llegue el Jusqu'à ce que tiempo. temps arrivé. A su nombre sea la Non, gloria. bon Dieu, ce soit la gloire. Aunque la situación era La difícil, situation était difficile. ella tenía que Il regresar était doué, il était besoin de retourner. y Et humillarse puis humilier, bajo descendre. su En bas, señora. descendre devant maîtresse Lia. Dejar de menospreciar Et suspendre, mépriser. a su señora. Maîtresse Lia. Dejar la soberbia. Et suspendre, faire rebelle. Dios resiste a los soberbios Bon Dieu, camper loin mon rébellion. y da gracia a los Mais il humildes. va grâce dans le monde qui humble. yo. Someteos pues a Dios. Eh bien, soumets-toi alors dans bon Dieu. Alabanza al Señor. Y entonces resistite al Et puis diablo. résister, diable là. Pero sométete a Dios Mais primero. soumettez-vous dans bon Dieu premièrement. Tal vez hay alguien aquí Peut-être qu'il y a un monde là. que dice, ¿Qué dice? yo estoy en la iglesia, Moi à l'église. no he visto la mano de Dios. Moi pas voir la même bon Dieu. No porque estás en la C'est iglesia. parce qu'on est dans l'église. Eso quiere decir que eres Ça veut cristiano. dire que vous êtes un chrétien. Eso quiere decir que eres hijo de Ça veut dire que Dios. vous êtes petit bon Dieu. La amistad con el mundo Amitié avec le es monde. enemistad contra C'est Dios. ennemité ou bien l'ennemi à Cuando bon Dieu. tienes amistad con el Là mundo, que vous avez amitié avec le monde. estás resistiendo a Vous Dios. résister contre bon No Dieu. puedes resistir al Vous pouvez pas diablo. résister au diable là. Porque usted ama las cosas del Parce que vous mundo. aimez les affaires monde No là. porque estás en la C'est parce qu'on est iglesia. dans l'église. Vas al cielo. Ou pas dans le ciel. Cuando puedes alabar al Mais comment Señor. louer le Seigneur. Cristo vive. Jésus-Christ vivant. Cristo reina. Jésus-Christ régnier. Por eso dice Santiago. Vous voyez ça, Jacques dit. Amén. Que hemos visto el jueves y terminamos aquí. Nous trouvons ça jeudi, hein, nous allons terminer là-dedans. Por eso dice Santiago. Vous voyez ça, Jacques dit. ¿Sabes qué es terrible? Nous connaissons ça qui est terrible. Cuando estás en prueba Là qu'on a épreuve, y no tienes a Dios a tu favor. ou pas un bon Dieu en faveur. Alabanza al Señor. Porque ¿a dónde vas a acudir? Parce que qui côté, devant qui nous va présenter, ou va ¿A répondre. quién vas a llamar? Qui nous va relayer. Alabanza al Señor. Amén. Codicias y no tenéis. Alléluia. Matáis. Santiago 4:2. Jacques 4, 2. Y ardéis en envidia y no podéis alcanzar. Combatís y lucháis, pero no tenéis lo que deseáis
Porque no pedís y no recibís porque pedís mal para gastar en vuestros deleites. Nous avions bonne bagaille, mais nous pas qu'à joindre yo. Les comme ça, nous parler pour nous tuer moun. Nous envie ça qui pas pour nous, mais nous pas qu'à joindre yo. Les comme ça, c'est compte, c'est gourmet. Si nous pas joindre ça nous besoin, hein, c'est parce que nous pas mandé bon Dieu. No almas adúlteras. No está hablando aquí On va parler là del adulterio des adultères, físicamente, physiquement, pero espiritualmente. mais spirituellement. Cuando adaptamos, Les que nous adapter, tomamos nous prend cosas de este mundo, bagaille monde ça, pensamientos, penser yo, amén, sistemas système yo, de este mundo des monde ça que van contra de Dios, qui compte bon Dieu. del pensamiento de De Dios. penser bon Dieu. Estamos adulterando, Les ça c'est adultère en fait. tenemos enemistad contra Nous Dios. avons inimitié contre bon Dieu. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Cuando honramos más Les que nous honorer plus. al que no tiene a Dios por encima de Dios, Moun qui pas gen bon Dieu, sous tête bon Dieu. no podemos resistir Nous pas así. nous pas résister comme ça. Dios anhela su espíritu que está en nosotros. Bon Dieu gagne la vie, l'esprit qui est dans nous-mêmes là. Es para adorar a Dios. C'est pour adorer bon Dieu. Amén, hermanos. Hay que sacar el tiempo para adorar a Dios. Nous devons retirer temps pour nous adorer bon Dieu. Cristo dijo a la mujer samaritana, Jésus-Christ dit femme samaritaine là, ahora es el momento. qu'on y a ce moment, Ha llegado el tiempo le temps arrivé, que los verdaderos adoradores, que vrai adorateur, los humildes, humble, amén, los que no son amigos del mundo, ça qui pas à mi monde là. adorarán al Padre Il va adorer papa en espíritu y en en verdad. esprit et en vérité. Está buscando verdaderos La chercher adoradores. vrai adorateur. Hay verdaderos adoradores en este Qui vrai lugar. adorateur là, Oh, alabanza al Señor. alléluia, Que adoren a Dios qui adore bon Dieu en espíritu y en en verdad. esprit et en vérité. Alabanza al Señor. Dios quiere. Bon Dieu voulait, Él dice, il dit, el espíritu que Él ha hecho morar en nosotros nos anhela celosamente. l'esprit lui fait qui vient habiter le même là, ligue la vie. El espíritu quiere adorar a Dios. L'esprit a livré adorer bon Dieu. Por eso vino a nuestras C'est vidas, ça lui vient dans la vie nous. entre otros, Entre para adorar a Dios, adorer bon Dieu. para llevarnos esa adoración a Pour Dios. porter adoration nous en bas bon Dieu. A su nombre sea la gloria. En esta batalla Dans la bataille ça, hay que nous devons despojarse déposer de todo de peso, tout poids, de toda carga, tout pèse, tout de charge, toda cosa que no tout bagage conviene, qui pas avantager nous, aunque no es pecado, même si c'est pas péché. pero te va a hacer un peso Mais qui a besoin de pèse en el camino. dans le chemin pour. Y la Biblia dice en Hebreos La 12 Bible dit dans Hébreux 12, que hay que quitar esas cargas nous retirer también charge ça et tout. que matan Qui tuye. la presencia de Dios en tu Pour vida, exemple dans la vie ou là. que destruyen Y destruye la palabra de Dios La en tu parole vida. de Dieu dans la vie ou là. Hebreos 12 dice Hébreux 12 dit, que aún no habéis et juste resistido qu'on nous pas qu'on résister. hasta la Juste sangre. dans sang. Ya estás Parce que pensando vous qui t'as pensé. en entregar. Pour remettre. Y Dios dice, Et bon Dieu dit, aún puedes juste resistir. qu'on est capable de résister. Alabanza al Señor. Louange dans bon Dieu. Cristo vive. Jésus-Christ vivant. Dice, someteos pues a Dios. Il dit, soumettez-nous dans bon Dieu. Resistid al diablo Résister le diable là. y huirá de Et vosotros. puis il va courir quitter nous. Ahí está el C'est secreto. là un secret ailleurs. Si quieres ver al diablo huir, Si vous voulez voir le diable là, courir, sométete a Dios. soumettez devant bon Dieu. Suelta eso. Et laissez ça. Dios le está pidiéndote mucho tiempo ya, Bon Dieu a demandé au point pile temps déjà. pero no lo quiere soltar. Mais on pas voulu quitter. Suelta eso. Quittez bagaille ça. Suéltalo y Quittez-le. sométete a Dios. Soumettez devant bon Dieu. Ponte Mettez-vous. bajo la mano poderosa de Dios En bas, mais pouvoir bon y Dieu. vas a ver el poder de On Dios. va avoir pouvoir bon Dieu. Vas a sentir el On fuego va de sentir du Dios. feu bon Dieu. Vas a ver que comienzas a On va avanzar. voir qu'on commence à avancer. No se puede someter a Dios Regarde si vous se mettez bon Dieu. si aún hay esas Si cosas jusqu'à en présent tu qu'il y a vida des ça dans la vie. que tú valoras Qui ça on va y parler. por encima de Dios. Sous bon Dieu. Alabanza al Señor. Cosas de este mundo Bagaille monte ça. que no tienen valor Qui pas qu'il fallait. ante la presencia Devant del présent Señor. bon Dieu. Usted escoge Ou même vous choisissez. lo que da prioridad. Ça va être priorité. Usted escoge. C'est vous choisissez. Pero esta vida es muy fuerte, sí lo sé. La vie va vite aller dire puis oui, me connais. Alabanza al Señor. Lo sé. Moi connais ça. Es que tenemos que trabajar, sí lo sé. C'est parce que nous devons travailler. Oui, moi connais ça. Yo tengo que trabajar Moi también. même tu me travailler. Yo pido a Dios que yo encuentre por ahí 1 millón para no trabajar más. Moi demande bon Dieu pour que j'ai 1 million là pour travailler. ¿O no? Oui ou non? Pero quedarse trabajando unos 10 años ahí sin trabajar, alabanza al Señor. Merci pour 10 ans, on a besoin de continuer de travailler. Después de 10 años ya soy un viejito, alabanza al Et Señor. 10 ans passé encore ¿Usted me fini. da ese millón?
no le dije, ok. Él hizo así. Me dije, ahí está el millón. Alabanza al Señor. Pero hay que trabajar. Mais on doit travailler. No es argumento C'est pas un argument para no servir a Dios. pour pas servir bon Dieu. Amen. Bueno, Oui ou non? alabanza al Señor. Hay que seguir Vous devez trabajando. continuer. Sin sacrificio, C'est sacrifice. uno no logra nada. Sans sacrifice, on ne peut pas réussir rien. Ah, no. Hermano Ángel tiene un negocio, ¿no? Frère Angel, il y a un business, on compagnie. Pero él sacrifica. Il fait sacrifice. Cada día está ahí. Chaque jour, il est là. Si no trabaja, no come. S'il pas travailler, pas manger. Y este muchacho con dolor o sin dolor tiene que ir a trabajar. Jeune garçon, sa douleur, mais sans douleur, il vient pour le travail. Hay tiempo de abundancia, Il y a un temps d'abondance. hay tiempo de sequedad. Il y a un temps de Pero chercher Dios está ahí. raser. Bon Dieu là. Decláralo. Dios está ahí. Déclarez ça, bon Dieu là. Dios está ahí. Bon Dieu là. Lo que he logrado Ça qu'on réussit, es Dios en mí. c'est bon Dieu dans moi-même. Resiste esta situación. Résister la situation. No lo aceptas. Pas accepter No ça. entregues Pas a remettre esa situación. la situation. Hay un demonio allí. Ay, un se demonio. vea. Un rabashue que bebe Isaías. Que está entre usted y Dios. Qui entre vous-même avec bon Dieu. Deteniendo las bendiciones. Alléluia. Qui campait ou bien maintenir des bénédictions. Yo. Bendito sea el Señor. Deteniendo las Qui a bendiciones. maintenir des bénédictions. Yo. Una vez un demonio, cuando estaba orando por una persona, Yo, faut nous prier pour le monde. se puso muy necesitada, aleluya. Et puis il vient en pile nécessité. Porque todo lo perdía, todo su entrada, ya no tenía trabajo. Parce que tout le bagage vient perdu, il va gagner rien encore. Y el pastor le llevaba canasta de comida. Pasteur a fait un paquet pour manger pour porter bali. Y los demonios mienten, amén. Et des mots baillent menti, oui ou Pero non? decía, Mais il t'a dit, yo quitaba moi t'ai retiré esas bendiciones de Dios. bénédiction bon Dieu. Y dijo el pastor, Il dit pasteur, y tú, animal feo, le estabas dando comida. ou même on encourager l'aide là, lui même qui bien se manger. Si usted se descuida, Si vous négligez, espero que está traduciendo igual. Si usted se si descuida, vous négligez, el diablo quita tus bendiciones. diable a pris bénédiction yo. Y si usted acepta Et si vous acceptez, que la mala suerte le tocó, mauvaise chance touche, es peor aún. Plus mal El toujours. cristiano no tiene mala parce que suerte. chrétien pas gagner à faire El mauvaise chance. cristiano es probado por Dios. Parce que vous sonner El pas bon Dieu. cristiano es bendecido. Chrétien béni. El hijo de Dios es bendecido. Dieu a béni. Aprenda a resistir. Apprendre à résister. Podemos estar de pie en esta Enlevez noche. camper à soya. El altar está abierto. L'hôtel a levé là. Si usted quiere hablar con Dios, Si vous voulez parler avec bon Dieu, si Dios ha hablado a tu vida, si bon Dieu parle avec vous, ven y habla con tu Dios. venez parler avec bon Dieu là. Si a tu vida llegó el dolor, resiste, aguanta un poco más. Si ha llegado la escasez, resiste, aguanta un poco más. Si ha llegado la soledad, resiste, aguanta un poco más. Si ha llegado la enfermedad, resiste, aguanta un poco más. Muchas son las aflicciones del justo, mas de ellas Jehová nos librará. Y aunque vengan tormentas y azoten tu vida, confía, no sufrirás ningún mal. Aguanta un poco más, tu milagro viene de camino. Aguanta un poco más, derrotado tú no estás. Aguanta un poco más, quédate tranquilo. Aguanta un poco más, derribado pero no destruido. Viene de camino, aguanta un poco más, derrotado
nombre de Jesús, Dans le nom aleluya. de Jésus. Habla con tu Dios. Parlez à bon Dieu là. Pronuncia palabras de fe. Parlez à bon Dieu, prononcez paroles de la foi. Habla con tu Señor, Parlez au aleluya. Seigneur là. Tú sabes qué parte te ha tocado tu vida. Vous connaissez qui partie qui touche la vie. No podemos agradar a este mundo Vous pouvez faire monde ça plaisir. y hacernos enemigos de Et puis Dios. pour nous venir l'ennemi bon Dieu. A veces hay que decir no, Et hermano. parfois nous devons dire non frère. A veces hay que decir yo no puedo. Et parfois nous devons dire moi pas capable. A veces hay que decir no puedo ir contigo a Et ese parfois nous lugar. devons dire moi pas capable d'aller ensemble avec vous dans lieu ça. A veces hay que tomar posición, Et parfois nous aleluya. devons prendre position Pero resiste. mais résister. Párate firme, Camper ferme con fe, avec la foi. sabiendo que Dios ha hecho la obra. Pendant que vous connaissez que bon Dieu fait travail là déjà. Las pruebas son fuertes, Épreuve yo dit pero párate firme. mais camper ferme. A su nombre sea la Dans gloria. nom bon Dieu c'est la gloire. A su nombre sea la Dans gloria. nom bon Dieu c'est la gloire. Cuando los carros en mi casa estaban en fuego Pendant machine la caille moi t'a prend du feu. y ese señor, ese vecino tocó a nuestra puerta y nos Et levantó voisin a venu frapper porte nous lever nous. y nos dijo, sal corriendo, sal Il dit corriendo. sorti pour courir. Y yo vi ese fuego. Moi-même moi dit fait. Regresé para mi esposa, Me retourné. por mi esposa. Moi retourner pour madame pour mal lever. Y dije, vámonos, Moi dit en aller. la casa está en fuego. Quand elle a appris du feu. Y salimos así, Nous sortis comme ça con lo que teníamos. avec ça que nous avons gagné. Alabanza al Señor. Y mi esposa volvió atrás. Et puis madame moi elle retourner derrière. Y eso fue Et ça c'était lo que me dejó llorar. ça qui te fait me crier. Que ese momento, gracias a Dios que lo olvidé, Qui dans moment ça merci bon Dieu qu'il oublié. me traumatizó. Mais te fait traumatisé. Porque cuando llegué afuera Parce que là que me vidéo hein. y di la vuelta, ella no estaba. Et puis là que me virer derrière me battre Y elle. yo comencé a gritar Moi commencé à relais. porque ella se regresó. Pour qui ça aller retourner. Alabanza al Señor. No menosprecio lo que Dios me ha dado. Moi pas mépriser ça que bon Dieu ba moi. Me ha dado un carro, Il ba moi machine, el carro de mi hija. machine petite moi. Se quemaron, todavía estoy a pie. Je brûlé jusqu'à présent moi en pied. Pero lo que me dolió C'est ça qui fait mal. fue que mi esposa regresó Parce que adentro. madame était retournée en Alabanza al Señor. Si el diablo pensó Qui avait pensé que me iba a detener que moi pensais qu'il allait le haciendo eso, Voilà, t'as fait ça. se equivocó de casa. Diable a trompé. Il trompé Caïn. Alabanza al Señor. Alabanza a Jesús. Y Dios hasta me sanó Et bon Dieu fait me guérir. de esa traumita. Me Alabanza al guérir Señor. des traumatisations ça me guérir. Es ahora que recuerdo otra Et vez qu'on y a la mode songer encore. lo que pasó. Ça qui t'est passé. hein. Hay cosas que vienen en nuestras Il y a vidas, des bagages qui viennent dans la vie, non? cosas fuertes. Bagages qui fort qui No dit. puedes dudar Pas capable de douter. que eres hijo de Que vous êtes Dios. petit bon Dieu. Yo soy Moi, je suis bendecido. un monde qui béni. Mi bendición no se mide en el material que tengo. Bénédiction, pas mesurer dans le matériel que Yo me soy Moi, je suis un bendecido. monde qui béni. No se mide porque sí o no tengo dinero. Pas mesurer si vous pouvez me l'argent. Yo soy bendecido. Moi, je suis un monde qui béni. Aunque hay pruebas, Même si c'est preuve, aunque hay même luchas, si lit, yo soy hijo de moi, Dios. c'est petit bon Dieu. Él tiene cuidado de mí. Prends soin. Voy a resistir Prends résister. hasta la muerte, Non la mort. hasta ver la gran La victoria. grosse victoire. El diablo ha dicho unos años Le atrás diable a dit déjà passé. que no habrá Pas victoria, de victoire. pero Dios le contestó, Dieu répond. habrá Oui, victoria, de victoire. grande victoria. Grosse victoire. Decláralo. Déclarez ça. Abre esa situación. Dans la situation. Di a esa situación. Situación, ¿ah? Aleluya. Yeah. RB6 suitebea. A tu nombre sea la gloria. Non, bon Dieu, c'est la gloire. Di a esa situación Des situations ça. que tu Dios es Bon todopoderoso. Dieu, dans ce monde, il y a tout pouvoir. Gloria a Dios. Que mi Dios es dueño de todas Bon las Dieu, nous se met cosas. toute bagaille. Que mi Dios me tiene esculpido en sus Bon Dieu, manos. nous avons même craché dans la plamelle. Que estoy bajo las alas del Señor. Moi en bas, protection, bon Dieu. Que mi Dios Que bon Dieu là, es mi castillo fuerte. c'est lui-même qui refuge, qui No refuge. temeré mal alguno. Moi pas peur, rien de personne. No temeré lo que el hombre me pueda Moi pas hacer. peur ça que monde va faire. Estoy en las manos del On Señor a blâmé, bon y Dieu. mi vida está segura. La vie me sûre et certaine. Dilo, Ça, confiésalo. confessez-le. Tu vida está La segura. vie ou gain assurance. Non, bon No Dieu. hay que temer más. Pas besoin de perdre rien. Rabashea, Swik, que bebe, urra, basica, maisea.
Sigue hablando con tu Dios, aleluya. Continuez à parler à bon Dieu la soeur. Un minuto más, aleluya. Une minute encore. Oh, alabanza a Jesús. Alléluia. Tu milagro viene de camino. Aguanta un poco más. Pero dado tú estás. Aguanta un poco más. Quédate tranquilo. Aguanta un poco más. Derribado pero no destruido. Yo sé que de esta prueba me levantaré y que en el desierto yo no moriré y que esa gigante yo derribaré. Lo sé, Él me dijo que en todo momento conmigo estaría y que junto a Él nada me faltaría. Él me dijo espera en mí. Aguanta un poco más. Gracias, Padre, gracias, Señor. Te presento, Dios mío, Señor. Merci Seigneur. Mira, hermana Jasmine, tu presencia, Señor. Je suis en présence. Mira, hermano Juni Camelia. Mes frères Julie Camélia. Mira a los nietos, Dios mío, Señor. Petite chose, Seigneur. Con quebranto de salud. Qui ont des gens malades. En esta noche, Señor, Soyez Seigneur. uno mi fe con la fe de la iglesia Mabili la femme avec la foi à l'église. y tomamos autoridad Nous prenons autorité sobre estas enfermedades sur maladie ça. y mandamos tu palabra de sanidad Qui n'a pas parole guérisseur là. a estas vidas. Souffrez c'est ça yo. Por tus llagas, Señor, Blessure yo Seigneur. declaramos sanidad. Déclarer guérison. Toda dolencia Toute douleur. sobre la vida de hermana Sur Jasmine la vie c'est dans la vie c'est 10 se semaines. va ahora. Rale coulier là. Suéltala Retirez corps por las llagas de Dans Jesús. blessé Jésus. Reclamo Nous sanidad en esta réclamons noche guérison bon y Dieu. ordeno esas Et dolencias, nous donner douleur ça. ese fiebre, La fièvre ça. dolor de huesos. Douleur os ça. Suéltala C'est ahora quoi dans les couliers là. en el nombre de Jesús. Non, non, Jésus. Toda dolencia sobre la vida de Juni se Toute va douleur. Encore Julie y va aller sus coulier là. nietos. Petit Dieu. Sanidad Guérison. en las llagas de Dans Cristo. blessé Jésus-Christ. Cualquier persona que está N'importe enfermo, monde qui est malade. en el nombre de Jesús, Dans nom Jésus. recibe sanidad en Recevez esta guérison noche. à soir. Bendice estas vidas, Bénis Padre, frère c'est ça yo papa. que pasaron en el altar, Qui passe Señor. devant l'hôtel là. Lo que me pusiste en mi corazón prediqué, Et ça Señor. qui vous mettez dans le cœur, c'est de me prêcher papa. En el nombre de Jesús. Non, non, Jésus. Toca su fe ahora, Señor. Touchez la foi à soir. Aumenta su fe ahora. Augmentez la foi à soir. Hay algunos que no te ven. Il y a qui va ouais. En el nombre de Jesús. Alléluia. Están sumergidos Yo submergé en esa la situación situation. y piensan Et yo pensé que no hay qu'il n'y a solución. pas de solution. No porque no Non ves parce que yo pas ouais. la salida. Sortir. Eso no quiere decir Ça va me dire que no hay qu'il n'y a salida. pas de sortie. Dios te dijo por su palabra Bon Dieu dit papa que papa. tiene una salida. Qu'il y a une sortie. Comienza a pensar Commencez à penser. en esa salida. Una sortida. Comienza a Commencez à confesar confier. esa confesser. puerta abierta, Puerta que esa abrirá. bendición Bendición esa. que viene a tu vida. Que viene a la vida. Está allí. Il est là. Oh, mi oasis está allí. Viene là. Mi puerta está allí. Porte-moi là. Dios me ha dado una Bon salida. Dieu, bon moi une sortie. Dios me ha dado una Bon Dieu, solución. bon moi une solution. Oh, en el nombre de Jesús. Dans nom Jésus. Gracias, Padre. Gracias Merci, por tu papa. palabra. Merci pour parole. Prospéralo en cada corazón, Dios Prospérez mío. dans chaque cœur, bon Dieu. Y ayúdanos a avanzar, Jehová. Aidez-nous à avancer, Jéhovah. En el nombre de Jesús. Dans nom Jésus. Gracias, mi Dios. Merci, bon Dieu. Dios es bueno, Bon Dieu bon, Dios es grande. bon Dieu grand. Resiste Résistez hasta la gran victoria. jusqu'à grande victoire, bien gros victoire. Alabanza a Jesús. Dios es maravilloso. Bon Dieu merveilleux. Y Dios es poderoso. Bon Dieu qui a pouvoir. La gloria es para el Señor. Toute gloire, c'est pour le Seigneur. Podemos tomar asiento en esta Nous noche. sommes capables de chita à soir Amén, hermanos. Y tesorar esta palabra del Señor. et pour serrer ou bien conserver la parole du Seigneur. No dejes que el enemigo Pas quitter l'ennemi, hein. lo tome. Alabanza al Señor. Parole la main, voler la main. Invitamos a nuestros seguidores Nous avons invité tout le monde qui t'a suivi dans la soirée para estar con nosotros este domingo. pour ensemble avec nous dimanche qui va venir. Amén. Y el sábado Samedi, vamos a estar donde, hermanos? qui côté nous pour aller sur le bon. En Sorobón. Dans Sorobon. El domingo vemos a nuestros seguidores otra vez Et dimanche, nous allons aller ouais, tout le monde qui a suivi encore. a las 9 de la mañana y las 6 de la tarde. 9h du matin, 6h de l'après-midi. Y este sábado estamos en Sorobón Et samedi qui va venir,